KOV veeb. Oota, miks ma siia sain tulin üldse? What are you doing, Jan? Ma olen kinni. Mis möll on? Mis sa said sealt? Siin on crafting table. Ja pressure plate või? Glass pane. Mis said? Glass pane. Lambist. Ei. Oh, siin on federate ja... Craftima peab. Mul on federate ja mingi gravel shovel on mulle. No shit, Sherlock. Oh my god, siin peab craftima, Jan. Issand jumal. Joo, mul läks meelest ära, sest vaata, ta ütles tegelikult seal mingi, et you have to do stuff when crafting table is available. Ja meil tuleb kuskil gravelit kaevata. Mis siin on? Mis sa said? Carrot. Ah, see on võibolla cobwebi jaoks. Okei, kenekas tuleb tööle panna. Path to generator. Can break cobweb. Ah, sa pead seda tegema, ma pean... Kas ma annan sulle mingi ülesande? Mul on ju federate. Jätta, mis asjad sul käes on? 2 gravel shovelit, 31 federit. Kas sa soovid midagi? Sticki midagi sükkest ei ole, nii. Keda? Sticki mul ei ole. Küll aga mul on üks suur sti... Oi, vabandus. Okei, siin on flinti terve kasti täis. Mis sa arvad siuksest loost? Mis koob veebi vaja jällegi on? Kas sa oled kao veebi või? Jaa, aga mis nüüd? Koob veeb! Koob veeb. Köha on suur, siis... Ma ei tea, joo koldreksi. Ei. Köha on suur, ära joo midagi, lihtsalt lase kehal rabida. Nii, ma võtan flinti ka siit kastist ära, ma ei tea, kas teeme flint and steel ja pakume kõik põlema või ma ei tea. Ah, kaue põletamiseks! Ah, ei, ma ei tea, või. No, mis me põletame seda? Ah, äkki seda sa pead põletama, aha. Näe, siin on veel, jah. Aga nagu, mul ei ole ju üüronit. Ah, siin on ka kastid ju. Prismarine. Ah. Näe, kirves! Näe, võta, tee sa kirvega. Take the axe. Juba varastas kõik minema. Võtta teine akse ka. Plank saab. Siin on nagu... siin on kaks tükki mõeldud nagu üks sõbrale ka nii, et... Help... Dii... Jan... Oh my god. What? See on nii nunnu su poolt. See on nii nunnu. Ahaa. Mul meeldib, kuidas see mõraneb. Mis said? Prismarine, et... Punktid põhimõtteliselt. Ja meil on plänke. Said prismarine neid kristalle väga. Stikki, et vibun oled. Palju sul enne oli kristalle? Sest me saame ju kokku lugeda, palju me lõpuks saime vaata. Meil on 3 kasutajat siin sees. Editi ära, ma ei tea. Jah, ei savi. Ma juba ütlesin ka algul vaata, et oli kalane veits. Okei. What now? What next? Mul on koopweb, aga sellest me saaks muidu vibu teha, aga mul on ju... Peab keegi vibu tegema ju, sest nagu mul on federeid ja saab teha ju nooli, ei, jah. Kräve, kas flintiga ei saa teha nooli või? Jah, flint, feder ja stick. Ma ei saa seda maha panna. Oh, mis asja? On-off generator. Path to generator. Jaa. Control... Feder ja flint sõitsid või? Oot. Annan sulle või? Ma ei tea, kuidas see käib. Kui ma nooled, meil pole mõtet nood teha. Me ei saa nood teha. Või me ei saa vibu teha, tähendab. Okei, oota, lähme keneke juurde äkki. Lähme keneke juurde. Sa näppisid neid liiverid seal või? Jah. Ja siis ta andis sulle message, et control room on katki. Näe. The control room is broken. Aga kuidas me selle ära... Shears? What? Can break cowweb? Okei, sa oled cowweb ära juba lõhkund või? Jaa. See oli crafting roomis. Okei, äkki ma lähen vaatan sinna. Kas noolega saab lasta redstone torchi katki või? Ei. Me ei tohigi redstone torchi katki teha. Okei, ei näe nagu... Kuidas me saame kene... Nii, kenekas on katki. Path to generator. Oota, aga me saame ju buttonid lasta. Seal üleval on need buttonid, me peame nendele pihta saama. Kus need buttonid on? Vaata seal üleval, kus need lambid on.
What? Okei. Okay. Üks üks asja panid tähele. Okei, okay, teeme siis vibud kaks tükki. Ma unustasin selle üldse ära, aga mul on cobweb. Me ei saa cobwebist teha vibusi. Aga mul on federit ja flinti ju. Või nagu, mida vaja läheb, et teha vibu või? Stringid. Aa, ja sa ei saa stringe teha või? Jah. Yeah. Miks? Sest mul ei ole... Cobwebi peaks katki tegema. Aa, jaa, nagu niimoodi. Ei, aga jah, sa võtsid nüüd sheersidega üles ju. Jaa. Miks pean käega tegema katki on ja? Kas me saame käega katki teha? Või oota, kas crafting table'is ei saa cobweb ja stringideks teha või? Igaks juuks mõtlen lihtsalt, kas on võimalik. Ei, tundub, et vist ei ole. Ma ei saa nüüd maha kõna panna, sest me oleme adventure mode'is vaata. Jah, see... Aga meie mure. Game mode 0, vaatame kus game mode 0. Survival, jah. Ikka tunnab see need. What? Siis ta vist on ikka mingi mõttega pantud, aga... Mis mõttega? Või siis on lihtsalt nii vana map vaata, et... Game mode. Go-web tuleb go-webina, mitte stringin enam. Totaalne mähis praegu. Ma ei tea, mul on sõike tunne, et me oleks pidanud ikka saama nagu stringid selle eest. Mitte stringid on ja... Nagu ma arvan ka, et me oleks pidanud stringid saama sellepärast, et... Oi. Näe. Aa, näe. Ajutama on survivalis. Game mode 2. No. Ei, ma ei saa ikka. Saan ikka. Väga aeglasti, aga ma saan... Kirvega või? Adventure moodiga ma saan kirvega lõhkuda seda. Ja siis me saame stringid. Kindel või? Ma arvan, jah. Mõtled kastist välja. Nüüd võibolla sellepärast panidki meele... No? Ma ei saanud seda lõhkuda. Mis jah? Ma ei saanud seda lõhkuda, tundub. Oota, sa ei saa seda lõhkuda, nii? Sa näed, nii, et vaata, läheb peaaegu katki nüüd, nii? Ei, ma ei näegi, et sa lõhuksid seda. Aa. Ha. Ui. Ma tõesti ei saa aru praegu. No nii, ühesõnaga praegu jõudsime siis sellise järelduseni, et... Me ei tea, kuidas saab cobwebi stringiks ja siin peab kindlalt tegema Bowie. Ja proovime siis täpsemalt seda ka teile näidata järgneva lasuga. Et oi. Tuleb lasta ikkagi neid pattaneid, mida Jan nägi. Ja põhimõtteliselt proovime need ära teha ja siis järgmisesse mappi edasi liikuda. Ma ei tea, kas asi on tõesti selles, et meil on liiga uus Minecraft selle mappi. Me ei tõesti teanud, kuidas cobweb teha stringiks ja... Ja kui te teate, kuidas see käib, näed, ongi manually activated, et kui teie teate, kuidas me oleks saanud teha need cobwebid stringideks, siis kirjutage comment sectionisse, sest ausalt meie lihtsalt ei tea. We don't know, we don't really know. Okei, okay, generator, ma panin mõlemad onni praegu. Path to generator, ma panin on. Oh, me saame genekasse sisse minna, midagi avanes või? Ei. Ma vist leidsin praegu selle solutioni, selle probleemi jaoks, nagu siin. Mis probleemi? Button oli terve aeg oli seal. Kus see siin oli button või? Ja aga ei juhtu midagi ju? Ma ei tea. Ma arvan, et see oleks pannud selle generaatori tööle meil. Okei, oota, kohe. Ma siis pähtud generator tuli lahti ja nüüd see kustus ära. Ma võtin uued arvavid kiirelt. Kuigi mina ei näe. Nii tüüd. Jube, kuidas sa... Nii, siin on button. Mis ei tee mitte midagi. Oh my god, mis me tegema peame? Tell me and what is wrong. Kas ma pean minema iron pressure plate'i peale? See on taltrik. Jaa, nagu ma ei saa praegu ausalt aru. Control room is broken. Path to generator off. On, see ei loe. See on nagu... What the fuck? Mis me teeme?
Oi näe, kuule, mis avanes siin. Oo, uks! Jaa! Jaa, uus spawn point, oh my god! Ma ei tea, mis ja... see võttes. Täiesti uskumatu! Kuida? Me lihtsalt lambist avanes lihtsalt sein ja me saimegi läbi. Jep. Nii, oled sa valmis või? 3, 2, 1, let's go! Oba! Oba! Okei. Okay. Mingi rada. Sa pead vist kõik asjad mingi lahti tegema. What? Mul juhtub midagi. Kas sa oota? Sinu tuli. Nii, minu tuli? Milleks teine tuli põlema? Aa, kas sa seda minigame ei ole tead? See emote minigame oli vaata RuneScape'is. Põhimõtteliselt sama selle peal peame mõlemad olema. Aa, okei! Okay. Järjest. Okei, okay, oled sa valmis või? Sa teed nagu minu järgi. Jaa, nii. Okay. Mul on 3 tuld põleb. Mõga. Näe, neljas, järgmine. Viies. Koos kõnnime põhimõtteliselt. Jaa. Jaa. Pressure plate läks kõik. Järgmine. Näe nüüd sinna. Aa. Aa, näe, uks läks lahti ja läks kinni. Ui, see saab raske olema ju. Me peame samal ajal jooksma, ma arvan. Nii, okei, okay, valmis, jah. Ah, ei siin buttonit, paed buttoni vajutama lihtsalt. Aa, mul ei ole buttonit. Aa, sina avad minu... Okei. Okay. Oota, sul ei ole buttonit või? What? Mul... Aa, siis mina lasen su läbi põhimõtteliselt. Jep. Okei, okay, oled sa valmis või? Nii. Cooperate together, ongi. Cooperate together. Mis see oleks kõik uuesti? Ei ole ju. Jep. Okei. Okay. Oled sa valmis jooksma või? Okei. Okay. Ja lähme nii, hops. Hops. Ai, mul on juba pekkis. See ei tõetnud. Nii, nüüd teine läks põlema. Nüüd kolmas, nüüd neljas. Ja viies. Kuues. Seitsmes. Nii, ja nüüd mina vajutan sul uks lahti, oled sa valmis? 3. Ja. Vajutsin. Nii, sain. Oh my god. Edasi. Sinuks. Oh my god, ja ma olen valmis, oota nii. 3, 2. Jaa. Nüüd. Oota, ma ei hakkan veel minema, ma mis klikkisin. Nii, ma olen valmis nüüd. 3, 2, 1, nüüd. ma olen läbi. Okei, okay, lähme järgmise platte peale. Nii, tava. Näpud niimoodi igistavad, et jube lihtsalt teist uskumatu. Kukud alla saad surma jälle lihtsalt. Okei, okay, oota, mis see teeb? Sinu kord. Saab. Okei, okay. Oled sa valmis või? Jah. 3, 2, 1, nüüd. Ah, otsast peale. Okei. Okay. Otsast peale, nii. Ja oh lähme. Jookseme rahulikult tempoga. Kolm, kaks, üks. Sain. Jaa. 3, 2, 1. Jaa, läbi. Nice. Nii. Nii. 3, 2, 1. Sain. Jaa. 3, 2, 1. Ei! Ma hüppasin mööda. Okei, okay, uuesti läheb. Nii. Sulange. What? Okei, okay, ma olen valma. Sükke teamwork käib ikka. Konkreetne teamwork, no. Oled sa valmis või? Teamkahtlusi ikkagi. Nii. 3, 2, 1, let's go.